Moien a wëllkomm zu engem neie Let's Play vu Pokémon hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer jo Pokémon Blo duerch, wou der jo konnt de Choix huelen. An mir si lescht Kéiers, also mir si jo elo bei der Episode 4, a lescht Kéiers si mer just aus dem Mondberg erauskomm. Dat heescht elo misste mer jo u sech, genau, voilà, virum Schëld stoen. Hei nach eng Kéier gewisen, et lount sech ëmmer ab und zu an der Géigend oder op verdächteg Plaze wéi hei esou e groussen Areal wou näischt ass, ëmmer erëm A ze drécken, einfach ronderëm trëppelen an dobäi gläichzäiteg A A A ze drécken. Dat war praktescherweis an all deene Pokémonen esou, bis elo an deene leschten, do hunn ugefaangen d'Saachen ze blénken, esou dass, voilà, muss een net méi wäit siche goen. Well dat hei schonn um Schluss ausgesäit, gi mer, profitéiere mer nach e bëssen hei vun där grousser Wiss, wou mer dann nach den een oder den anere Pokémon hei nach wäerten oplevelen. Ah mega, do hu mer de Ralph respektiv elo Safkon, deen elo Level 10 krut. Dat heescht mär hunn eng fonkelnei Entwécklung. Voilà, domat hat jo Safran seng Weiterentwécklung. Voilà, do ass en, e wonnerschéine Päiperlek. Ah, ech géif soen, et geet elo mol duer. Gi mer mol eng Kéier elo an Asuria City. Voilà, hutt der grad gesinn, d'Faarf huet sech geännert, d'Musek huet sech geännert, typesche Blo vun Asuria City. Maache mer einfach mol eng Kéier als alleréischt en Tour hei duerch déi ganz Stad a schwätze mat jiddwereen un a liese mer och iwwerall mol d'Schëlder. Wann e schonn hei ass, profitéiere mer mol dovunner, loosse mer mol eng Kéier eis Pokémon hei am Pokécenter heelen. Ok, déi 3 déi hu mer hei elo vum Bill geschwat. Hm, wär da mol lounenswäert ze kucken ween dat doten dann ass. Ech hunn leider kee Quapuzzi, wär awer cool gewiescht. Villäit herno, méi spéit. Do ass eng interessant Plaz wou mer kënnen eréischt méi spéit hikommen, an zwar wa mer Champion sinn. Kënne mer de Mewtwo maachen, d'Nummer 151, an dien ass just do an der Höhl verstoppt, wou de Jong eis de Wee verspäert, an dee verschwënnt awer herno wa mer de Champion sinn. An hien hei zielt eis alles mol eng Kéier iwwer d'Orden. Gi mer mol eng Kéier duerch wat déi vereenzelt Orden duerch sinn. De Felsorden, deen hu mer jo schonn, an de Quellorden, dat ass deen, dee mer elo hei wäerte kréien, wa mer d'Misty besiegt hunn. Virun dass mer weider ginn, gi mer awer nach e kuerze Bléck an d'Arena luusse vu Misty. Eng risegrouss Schwamm, wéi mer et kënne gesinn. Dat zielt erëm Tipps. Voilà. Typen erëm Erklärung, Pflanz oder Elektro, déi si jo natierlech mega hëllefräich géint Blëtz. Gi mer einfach mol eng Kéier hei esou ronderëm. Voilà, do ass Misty, dat uewen. An dat ënnescht erëm eng Trainerin, genee wéi dat dote wat hei am Waasser ass. Ok, dann gi mer einfach mol erëm eise Wee weider. Da gi mer da mol hei oh voilà eise Rival wäerte mer dann erëm e wonnerbare Kampf géint en hunn, wou mer, ech wëll elo net ze vill esou krass kléngen, mee wou mer erëm wäerte gewannen. Wéi gesot, gewéinlecherweis gewënnt een ëmmer de Kampf géint säi Rival am Spill. Ausser et mécht een natierlech e Feeler, da kënnt et awer och ganz gäre vir, dass ee verléiert. Mee wéi gesot, gewéinlecherweis gewënnt een de Kampf géint de Rival. Voilà, wéi virausgesot, séiere Kampf. Huet en eis da verroden. Hei schwätzt eis och vun deem Bild. Ok, hie weist eis dann verschidde Pokémon, wou mer da kënnen d'Einträg opmaachen. An hien ass e Pokémaniac. An hien huet och de Pokémon-Lagerungssystem fir Pokémon erfonnt. Voilà. Hien ass dann deen, wou dann jemandes PC dann do steet, ass hien dann deen, deen dat erfonnt huet. Ok, naja, wann dat dann esou ass, da man mer déi 5 dann hannerteneen, da kréie mer Nugget. Nugget ass einfach e grousst Stéck, also e Klompe Gold, dat kënne mer fir erëm ganz deier verkafen, wat mär wéi gesot am Ufank nach zimlech néideg hunn, vue que dass mer wéineg Suen hunn. Dat wéi gesot, maa mer se einfach alle 5 duerch, dann hu mer et hannert eis an dann hu mer och nach dozou e klenge Kaddo. Voilà, soumadder hätte mer déi 5 vun der Nugget-Bréck fäerdeg gemaach. Vue que dass mer vun deem näischt krut, huelen ech mol un, dass den Ieweschten eis eppes gëtt. Mir gi mer awer mol eng Kéier nach ganz séier erof eis Pokémon heelen, esou verléiere mer wéineg Zäit, da kënne mer erëm gemittlech erop weider kämpfe goen. A weider geet et. Oh, ah, schonn erëm fäerdeg. Schued, mee voilà, da war et dat erëm. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Episode.